амҩа арҿиаразы иҟаҵоу, иҟаҵатәу, иааизакны ақыҭауаа ирыгу-ирыбзоу аилкаара ҳҽазаҳшәоит иахьа Алада Ешыра ҳаҟоуп. Ҳазҭалаз ашықәс ақыҭа иашықәсуп. Ас еиԥш иҟоу ажәабжь аншәаҳа, ишԥашәыдышәкыл? Ари ашықәс ас иҷыданы ианыҟарҵа, уи еиҳагьы ҳаигәырӷьеит. Тамара Давид-иԥҳа, шәара 15 шықәса инареиҳаны иҵуеит ақыҭа еиҳабыс шәыҟеижьҭеи. Шәыҟеижьҭеи. Иаҳзеиҭашәҳәар ҳҭахуп, ишԥашәыдыргыла абри аус, насгьы ишԥашәыдышәкыл? Уи аус сыдызгылаз Лев Арзамбеевич Авиӡба иоуп. Усҟан глава Сухумского района ҳәа дыҟан. Иаразнакгьы ааи сымҳәаӡеит, аха уи ҳапрезидент аԥхьатәигьы Арӡынба иҭаххеит сара аус зурц абра. Схәыҷқәа иҭахаз егьиз, убри ауаа срыдгылар, иаҳа ԥхьаҟа схы назгон, егьыс аҩны саанхар, даҽа ҷыдала сҟалон ҳәа. Хәыҷгьы дугьы еидкыланы 2400-ҩык нхоит абри Гәымсҭа ацҳа ахьаанҵәо инаркны Шыцкәаранӡа. Аҳаблақәа шаҟа шәымеи? Аҳаблақәа хԥа: Кәтеишьха, Ешыра, Шыцкәара. Ҳаблацыԥхьаӡа автобус неиуама? Аҳ, уажә Кәтеишьха абри центральный амҩалоуп ишцо. Егьыс автобусқәа ныҟәоит, маршруткақәа арасписаниала. Арейс аԥхьатәи 6 часов утра цоит Аҟәаҟа. Нас иаауеит 8, нас 12 дня, 3 часа дня, 4:30. Рыхәқәа амаршрутникцәа иацырҵеит, уажәы 70 мааҭ иркуеит аӡәы. Автобус 50 мааҭ. Амедпункт шәымоума? ФАП ҳәа ахьӡуп, ҩыџьа амедсестрацәа аус руеит. Дара рахь иаауеит аперевязкак, егьи акапельницак ҟарҵозар, егьыс медсестрак ас ҳқыҭа далоуп. Ателефон илзасуеит, иааны машьынала дыргоит, машьынала изымаауагьы шьапыла дрызцоит. Ахәыҷы рацәа змоу 12 ҭаҳцәа ыҟоуп, ашхарала ԥшьҩык ахәыҷқәа змоу, нас хҩык, нас Губаново ҳәа шьоук ҳаланхоит, фҩык ахәыҷқәа рымоуп, аерманцәагьы Аршалиан егьи хҩык, ҩыџьа. Еиҳарак аԥсуаа иаҳа ирымоуп ахәыҷқәа. Абарҭ ахәыҷы рацәа змоу аҭаацәарақәа ацхыраараз ҳәа акыр роума? Ацхыраара шԥараҳамҭо, ну, ашықәс уажәы аԥхын анааиуа иаҳа иаҳзымариоуп. Аӡын азы амҿы ҳархиоит. Нас ҳцаны ҳразҵаауеит ишәҭаху, егьи ҳәа, дара усгьы иаауеит ара заявлениақәа рыманы. Асасааирҭақәа ԥшьба ҳамоуп абри гостевой дом ҳәа. Егьхәыҷӡам иҟоу, абри Шыцкәара ирымоуп, абра амҩаҿы шьоукы ирымоуп, егьирахь абарҭ аҩн хәыҷқәа ҳамоуп. Абрагьы аӡәы акы лымоуп, ана выше даҽа ҩба ыҟоуп. Абрахь Алада иаҳа ирацәоуп. Ҳаиҳабыра рыцхраауеит инрырҭо аҩнқәа, хәыҷык ахә мариашәа. Нас дара рхала аусуцәа ааганы идыргылоит. Уажә ҳа ҳқыҭаҿы 100-ҟа ҩны ыҟоуп убарҭ. 1000-ҩык раҟара ыҟоуп аҿар. Аҭаҳмадацәа иаҳа ирацәоуп, аҿар арҭ атәым жәла ахь Урыстәылаҟа инхоит. Абри мандарина сезонк егьик ныҟәо ирзаауеит. Аҿар ыҟоуп абри ԥҳәыс даазгарны иҟоу, хаҵа ицаша, аха. Шәгәы ишԥаанаго, аҭаацәара заԥырымҵуа мзызқәас иамеи? Ну, аҭаацәара заԥырымҵуа возможность рымаӡам. Уажәы уеицлабны ачара ууозар, цәгьала ицәгьоуп. Қыҭаҿы ачара зуа ыҟоума, шәқыҭаҿы? Мамоу, ааигәа вообще аӡәы ачара имуцт ҳқыҭаҿы. Уажәы ҳара ҭаҳцәак ҳамоуп, Хварцкиа рыжәлоуп, ԥшьҩык аҷкәынцәа ыҟоуп. Макьана аӡәгьы ԥҳәыс дааимгацт, аҵарагьы бзианы ирҵеит, красный диплом рымоуп. Нас уажәтәи аӡӷабцәа шԥаҟоу? амашьына рҭахуп, аԥсҭазаара бзиа рҭахуп. Шәгәы ишԥаанаго, ишԥаӡбатәу абри азҵаара? Нас ақыҭаҿы ишәымоуп, аӡӷабцәагьы, аҷкәынцәагьы шәымоуп. Ӡбышьас иамеи, иҳәап, анкьа ишԥарыӡбоз, иахьа ишԥарыӡбо? Ус анкьа ишырыӡбоз еиԥш уажәы иҟаӡам, уажәы ус рҳәоит, ну, ещё хәыҷык ҳааԥшып иҵегь, ҳааԥшып шырҳәо, нас иажәуп. Ус иажәызгьы маҷҩы ҳамоума, ԥҳәыс даазымгаӡакәа. Аусурҭа ҭыԥқәа змам ауааԥсыра рхыԥхьаӡара абанӡанаӡо? Аусурҭа. Ну, почти процентов 60 аусурҭа рымаӡам. Уажәы абра ҳа ҳҿы анефтебаза ыҟоуп, газзавод ыҟоуп, убра аус зуа ԥыҭҩык ахацәа. Уигьы уажәы адиректоргьы, адиректор газзавода ҳа ҳтәы иоуп. 15-ҩык раҟара ақыҭауаа агаззавод аҿы аус руеит, анефтебазаҿгьы. Хәышықәса ирҭагӡаны анхацәа рхыԥхьаӡара иацло иагхо? Анхацәа рхыԥхьаӡара ирацәахеит. Ауаа абри атәым милаҭқәа Аҟәа иҟоу, абрахь иаархәоит аҩнқәа. Иарбан наплакқәоу иаарту шәгәанала ақыҭаҿы? Еихдыргылоугьы ыҟаӡам, зегьы занято ҳауп ишыҟоу. Абжьы ҩн дук аӡәы иргылар, аацы-унцо ишдыргылаз еиԥш. Ну, ауаа ус рымоузеи, магазин? Уажә ҳа ҳҿы магазинқәа ыҟоуп, аха уа шәнеир иаашәхәо ҳәа акгьы ыҟаӡам. Ачаӡырҭа шәымоума ақыҭаҿы? Мамоу, аԥҭекаҵәҟьа ҳамам уажә ҳа ҳқыҭаҿы ҳхы еилатәоу. Хәшәык ааухәозар Аҟәа уцоит. Убри аԥҭекагьы иҳаҩит. Џьара идыргылар ма. Ҳа ҳқыҭаҿы ашколқәа хԥа ҳамоуп, аха иааиқәуԥхьаӡар ахәыҷқәа зегьы 90. Ара Кәтыжьха ашкол ыҟоуп акы, аҩбатәи аерманцәа рҳаблаҿы, егьи Шыцкәара ахԥатәи ашкол. Зегь реиҳа ахәыҷқәа ахьмаҷу иарбан школу? Аерманцәа рышкол аҿы ааҩык роуп иҟоу. Владислав Арӡынба ихьӡ зху ашкол аҿы. Араҟа иааизакны ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара абанӡанаӡо? 98-ҩык ыҟоуп ахәыҷқәа. Географиа рызҭо аучитель дыҟаӡамызт, уажәшьҭа абарҭ амшқәа аӡә дырымԥшаазар. Нас автобус рымоуп, автобусла иааргоит ахәыҷқәа, автобусла иргоит. Аспорт аганахьалагьы ҳхәыҷқәа аспортзал бзиоуп ирымоу. Абыржәы ааигәа иршьон, егьион, абоксиорцәа ирҭаху аҟазара иазку абокс атәқәа зегь рымоуп. Ашкол ҵыԥх аахыс аремонт иаҿуп, абри агәарԥ зегь сынтәоуп инҭадырҭәа. Абри шәа шәқыҭа егьырҭ ақыҭақәа излареиԥшми, шәгәы ишԥаанаго? Излареиԥшым, ҳқыҭа амшын ухыԥшыло унхоит. Аԥсабара иаҵәаӡа иҟоуп ӡынгьы-ԥхынгьы. Абри ҳа ҳҿы аҳаскьын иҩҩаӡом. Абри ақыҭақәа рахь унцалак аҳаскьын убаӡом, ажәқәа ирфаҵәҟьа рымам. Ҳа ҳҿы ӡынгьы-ԥхынгьы аҳаскьын ыҟоуп. Аҭоурыхтә ргыларақәа абри Кромлехь ҳамоуп. Абри ахықәак ҳамоуп абрахь аҩын. Верещагино ҳәа иахьӡуп. Уи ажәытә нахысгьы иахьӡын. Уа даауан асахьаҭыхҩы, асахьақәа ҭихон. Иҭихызгьы абри Ешыра иазкны иҟоуп архив аҿы. Еизакны иара ақыҭаҿы инхо аҿар аԥсшәа абанӡарҳәо? Аԥсшәа аҭагылазаашьа уадаҩуп. Ешыра аԥсуаа рқыҭа. Ҳаргьы аҭакәажәцәа ҳнадкыланы, ҳхәыҷқәеи ҳареи урысшәоуп ҳашцәажәо. Абри асадик ҳаргылар, 47-ҩык ыҟоуп ахәыҷқәа асадик ахь ицараны иҟоу. Убарҭ рҟынтә аԥсуа ахь ицо абжеиҳара аԥсуаа роуп. Убра афундамент аԥсышәала ицар, нас аԥсуа иаҳа ирҳәо иаламгои? Ешыра еиҳа инаало иарбан культурақәоу? Ацитрус. Ацитрус. Иаҳа алимон, амандарин, уажәы абни асса кинкан, убригьы иҭарҳауеит. Уигьы 300 мааҭ иркуеит акило. Амимоза, абри Шыцкәара зланхо амимоза лоуп. 100 мааҭк иркуеит акило. мимоза, 80 мааҭ. Апроблемас иҟоу ҳамҩақәа, уажәы аҟаҵара иаҿыми, абри центральная амҩа, уахь иара братьев Зыхәба иахьӡуп. Убри, абри ҟаҵаны иаалгар, иҟарҵошәоуп ишцәажәо. Убри ҳзыҟарҵар. Нас аӡы, Шыцкәара ақыҭа абыржәы аӡы рымаӡам. Аӡы хынтә ужәдыруа, уи абри хыхь верхний Шырымтә иаауеит, убра адгьыл ԥган, атрубақәа агеит. Уажәы трубала ирҭахӡам аҟаҵара, абри пластмассала ирҭахуп. Иревитализациала игәарҭарны иҟоуп иааны. Алашара аганахьалагьы хар ҳамам. Ихыԥсахатәу почти зегьы ирыԥсаххьеит. Абри зны-зынла шьоукы цәгьала инаауа иасны иԥырымҽуазар. Абарҭ ашықәсқәа еиҳарак ҳгәы иаланы иҟаз ҳмемориал 2013 шықәса рзы идыргылт. Убраанӡа изыргылоз аӡә даҳмоут. Абри Аҟәа ахада Алхас Заурович данааи, убри иусура даналага, убри ада ихы акы ҭамызт, убри ҟаҵаны ақыҭауаа идсырбарц ҳәа. Ну, аиҳабырагьы ицхрааит, конечно, апрезидентагьы, убри дыргылт в 23-м году. Иара ақыҭанхамҩа арҿиара апрограммала ацхыраара зауз анхацәа рхыԥхьаӡара абанӡанаӡо, насгьы иарбан цхыраароу ироуз? Цхыраара ироуз абри аиҭаҳатә амандарин дарагьых, аандақәа злаҟарҵо амалаҳа. Егьырҭ ашәырхкақәагьы ҟарҵоит, абри акиви, фихо, ажь, Гәымсҭа аԥшаҳәаҿы ажь еиҭарҳаит ирацәаны. Убри ианымаалаӡеит убра. Абжак ҩеит, абжак ус иҟоуп. Аха уигьы ианаамҭоу еиҭарымҳаит ҳәа сыҟоуп. Егьыс ажь уа ианаалон. Арахә ааӡара знапы алаку ыҟоума? Урҭ шьоукы арахә рааӡо иалагеит, аха абри ҳа ҳахь инхо аихамҩа цәгьала ирԥырхагоуп. Аихамҩа зегьы аандақәа кӡам. Анхацәа шәыдҵалома рхатә проектқәа рыманы? Ааи, уигьы шыҟоу бымбахуеи, иаауеит са сҿы, азаявление рыҩуеит, арендла адгьыл ҳашәҭ. Ҳара иҳаҩуеит ходатайство, аиҳабы ихь иҳашьҭоит, уи нас далацәажәароуп, уи акомиссиа, уи ани ари шырҳәо, шьоукы згәы ԥҵәо ыҟоуп, икарыжьуеит. Ақыҭа иамоума ахатә биуџьет? Иамоуп ахатә биуџьет, уи 2 миллионки 600 000. Аха уи абри ҳзарплатагьы зегь уа иамоуп. Устәиоуп ихҳарҭо. Иабашәырхо, нас, ауалафахәы анаҩсагьы иаанхо? Иаанхо абри ацхыраара. Ауаҩы дчымазаҩхар заявление иҩуеит, убри ацхыраара ҳа иаҳҭоит. Егьирахь абри освещение мцои уажәы, алампочкақәа ԥхасҭахоит, егьи џьара иара ишеибгоу икаҳауеит, убригьы ҟаҳҵоит. Нас абри амҩақәа, уажәы улица Агрба цоит, улица Авиӡба, Верещагина, уаагьы агравер ааганы иҭаҳаԥсоит ихԥхасҭахо. Уажәы улица Авиӡба иаҿуп, иҟарымҵаӡацт до конца. Иҟарҵо, уажәы амшқәа мгылои, иҟарҵо иалагоит. Ҳқыҭаҿы авышкақәа ҩба ҳамоуп, амобаил авышка и аквафон. Урҭгьы ҳара ҳахьӡала аԥара ҭарҵоит 4500 есымзы. Ус анакәха, ара еиԥҟьарыда интернетгьы шәымаз? Ааи, еиԥҟьарыда иҳамоуп, аха уажә хәыҷык жаловаться ҟарҵоит ауаа, усҟак аус руӡом ҳәа. Убри аинтернет иабанӡашәыхәо? Шәхы иашәырхәома шәара хаҭала? Уажәы анкьа абри переговорочный ҳәа иҟамзи, џьа уасыр уҭахызар Москвагьы. Ара аҩны уштәоу уасуеит уажә. Аха убри иахҟьаны еиҳа аибабара маҷхеит ҳәа шәгәы иаанамгаӡои? Ааи, ааи, ателефон амшала аибабарагьы маҷхеит, нас ҳхәыҷқәагьы бжьысит, иахьахәлаанӡа ателефон ауп ирку. Шықәса рашьҭахь иҟало, конечно, ҳқыҭа шәҭыроуп. Ҳамҩақәа ҟарҵар, ҳӡы ыҟазар, ҳасвет ҟалар ибзианы. Ҳмолодежгьы хәыҷык иаҳа ишьақәгылар. Уажә иаҳа ибзианы ҳанхоит ҳәа сыҟоуп. Ҳапрезидентгьы дааҳацхраар иаҳа, ҳқыҭа дахәаԥшыр. Шәара ишԥажәбо, есышықәса шәҭагылазаашьа еиӷьхоу, мамзаргьы ус ишыҟаз аҭыԥк аҿы шәыҟоу? Ну, ҳаԥсҭазаара иҳамбои, адуцәа иаҳа ирбоит, ари молодежь усҟак ирымбозаргьы. Иаҳа ҳашԥамеиӷьха, ас астолбқәа ргыланы иҳамаӡамызт, акациа иалхны астолбқәа ҳаман. Уажәы иахьабалак астолбқәа дыргылт, икаххаа ухынла уанаауа, асвет иахьабалак иаркуп. Аԥсны Ахада иусԥҟала ақыҭацыԥхьаӡа амиллион мааҭ рыҭахын. Шәазхәыцхьоума абри аԥара ахьшәырхо? Убригьы ус сеиҳәеит ҳраион аиҳабы. Макьана қьаадла иҟаҵаӡам, аха, конечно, миллион ҳарҭар ҳхы иаҳархәарц, ну, ак ҳаргылар ҳҭахуп абри ҳмолодежь еизаны убра ма вечерк ҟарҵо, ма абарҭ теннисны ихыхәмаруа. Уажә ҳара ара иҳамоуп, Золотинскаҩцәа иаҳзиргылеит. Уа большой теннис ихәмаруеит, егьи мини-футбол, баскетбол, волейбол, аха уи ихҩаӡам. Убас ихҩаны иҟоу. Аӡын дуӡӡа, ҳаҷкәынцәа, ну, 20 шықәса зхыҵуа, 16 шықәса зхыҵуа, ихнеио-ихааио рымаӡам. Убри џьара ахыбра ахьыҟоу, убри ахыбраҿы ак ҟаҳҵар ҳҭахуп. Иаҳзыҟаҵахьеит. Ҳтелехәаԥшцәа, иахьа аус ҳуан Алада Ешыра, ҳлаҿцәажәеит ақыҭа аиҳабы. Ишәеиушәмыжьын ҳдырраҭара, шәахәаԥшла Аԥсуа телехәаԥшра.